Bwalo la milandu mdziko la South Africa lapereka chilolezo ku National Prosecuting Authority kapena kuti NPA kuti likhonza kugulisa ndege ya Prophet Shepherd Bushiri imene inagulidwa ndi ndalama zokwana 50 miliyoni randi imene ndi pafupifupi 9.2 biliyoni Malawi kwacha. Izi zakuisa anthu ambiri kuphatikizapo Shepherd Bushiri. Langa dzina ndi Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Khoti lalikulu kumpoto kwa chigawo cha Gauteng kapena kuti ku province ya Gauteng kumeneku ku Pretoria lapereka chilolezo ku NPA kuwalola kuti akhonza sopano kugulisa ndege imene ndi yapamwamba kwambiri ya mtundu wa Bombardier Challenger 604 ya Bushiri imene inagwidwa ndi unity imene imapanga za asset forfeiture imene ndi ya NPA, ndipo imeneyi anakaisiya ku Lansenia Airport kuyambira pamene Bushiri ndi mkazi wake Mary anathawa ku South Africa mu chaka cha 2020. NPA yati ndegeyo inagulidwa pogwiritsa ntchito ndalama zosaloledwa zimene ndi zovuta kwambiri pakufufuza kwawo. Lingaliro ili lilola bungwe la NPA kusankha bungwe la National Aircraft Corporation kuti liyang'anire malondawa kuti ndegeyi igulisidwe, ndipo ndalama zimene zipezeke after kugulisa ndegeyi cholinga chake ndi kuthandizira kubwezera chuma chimene chikuonongeka mogwirizana ndi mulandu umene ukuyenda panopa, mulandu wa Bushiri. Komabe polemba pa tsamba lake la mchezo la Facebook, Bushiri wati chigamulo cha NPA sichinali chachilungamo ponena kuti zimene akumuneneza zinathesedwa kalekale mu khoti la dziko la Malawi. Malingana ndi Bushiri, mulandu ukukhuza kwambiri nkhani zokhuza ndi forex, ndalama zimene anthu awiri adathawa nazo, ndipo anthu ochuluka adalira kwambiri chifukwa mamembala a mpingowo anali atasankhwa kale ndalama zopitirira 70 miliyoni randi ndipo anthu awiriwa anathawa. Koma nkhani ndi yakuti bungwe la NPA likufuna kuti agulise ndege ya Bushiri ndi cholinga chokuti ndalamazo abwezeredwe anthu. Bushiri wati akudandaula makamaka pa nkhani zokhuzana chilungamo komanso kusakondera kwa makhoti a mdziko la South Africa makamaka pa nkhani zokhuza anthu a m'mayiko ena. Iye wati NPA ikumulondola m'malo molankhulana ndi amene analakwa, amene anathawisa ndalamazo. Bushiri akuzuzulanso apolisi a mdziko la South Africa kamba kakatangale, komanso iwowa apolisi akuti anamuuza Bushiri kuti apereke ndalama zokwana 12 miliyoni rands pomuopseza kuti amumanga. Iyeyo wakhala akuyankhula kuti anapereka umboni wa izi kwa akuluakulu osiyanasiyana kuphatikizapo bungwe loona za ufulu wa anthu mdziko la South Africa komanso mtsogoleri wa bungwe la Hawks. Koma Bushiri walimbikisa bungwe la NPA kuti liunikirenso ganizo lake ndi kuganizira zimene zaperekedwa. Kugulisa kwa ndege yake sikuli kwa chilungamo komanso kukuonekera kuti mulandu wake ndiongofunika kuti azunzidwe. Iyeyo Bushiriyo akuganiza motero komanso anthu ochuluka akumusapota. Iyeyo akuti akukhulupirira kuti chiganizochi chiunikiridwa kuti chilungamo chidziwike. Nkhani yokhuzana ndi milandu ya Bushiri mdziko la South Africa yakhala ikufika pa chimponda chimera kwa nthawi yayitali. Bushiri wakhala akupempha mabwalo a milandu ku Malawi kuti liunikireponso. Bushiri wakhala akuyankhula kuti ku South Africa ankachitidwa nkhanza ngakhale ndi apolisi ngakhale ndi anthu, komabe still more zikuoneka ngati kuti chilungamo chenicheni chimaponderezedwa. Anthu awiri anathawa ndi ndalama za nkhaninkhani kuchokera ku chechi chake, koma Bushiri ndi amene amakhala pa mpenipeni kwambiri. Mchaka cha 2020 Bushiri anadabwisa anthu
pamene anakwanisa kuthawa mdziko la South Africa popanda wina aliyense makamaka anthambi ya zoona zotuluka komanso kulowa kwa anthu mdzikolo, nthambi ija ya immigration, kuti sanadziwe kuti kodi Bushiri anatuluka bwanji. Kodi mukuganiza ngati kugulisidwa kwa ndege ya Bushiri kukhala kwa chilungamo? Lolani tidziwe maganizo anu in comment section below. Langa dzina ndi Sam Mavita. Komabe still mo ngakhale Bushiri amakambidwa motero, koma mukudziwa alipo anthu ena amene amamunyoza. Video imene ili pa screen ikuoneserani oyimba amene ananyozapo Bushiri.